Þetta var dæmi um vælykju. Við getum líka haft það sem kallar dúvælykju. Hún voðalega lík. Við tökum hérna þetta vælskiliði. Við ætla að fjarlæga það hérðan. En setja hérna fyrir aftan. Svona. Og nú verður líka að vera semi koma hérna fyrir aftan. Þannig að hér er vælskiliði komið í loklykjunar. Og þá til að marka að hér sé að byrja. Því nú ekkert væl hérna efst. Ekkert væl. Það var ákert. Nú ekkert væl hérna efst. Þannig að við setjum dú í staðinn. Og hérna til þess að marka það að nú lykkjan að byrja. Þannig að hérna þetta er þá komið dúval lykkja og þetta dú hérna táknar það bara hér lykkjan að byrja. Og svo förum við inn í lykkjuna og hér þegar við erum búin að framkoma lykkjuna einu sinni þá tekka á skilyrðinu. Þannig að dúvælykja virkar rauninni alveg eins og vælykja nema dúvælykja alltaf framkvæmd að minnstakosti einu sinni. Af því það ekki tekka á skilurinu fyrir eftir á það fyrir við búin að fara í gegnum lykjun einu sinni. Það öðrleit þetta alveg eins. Þannig að við getum sagt kannski átt sem puttareglu hvað þægilegt og hvað ekki þægilegt. Ef að við ætlum að gera eitthvað öruglega einu sinni þá bara frekar lógist að nota dúvælykju. Af því við vitum það þarf ekki að vera að hugsa hvort hann kemst inn í lykkjuna til að byrja með. Þá bara, hann bara smellur inn í lykkjuna og byrjar og það ekki fyrir hann kemur hérna í lok lykkjuna sem tekkað. Þarf ég að fara út úr lykkjunni. Eða á ég að fara út úr lykkjunni. Eða réttar sagt á ég að halda áfram í lykkjunni. Sett, ef það stendur trú hérna þá heldur hann áfram í lykkjunni. Aður litur þetta alveg eins. Og Væntalega værum við ennþá föst inn í þessar lykju hér, þannig að ég ætla nú að breyta þessi inn eitthvað. Sjáðu, núna skilur það að teljarinn verður að vera minn en 100, ég byrja í 1000, en hún fer samt væntalega einu sem gegn lykjun og einu sem hún tekkar ekki fyrir rest, fyrir enn í lokin sem þetta. Þannig að við prófa að keira þetta, þá kemur teljarinn er 1000 og svo forrið búið. Já, fyrir þú skilur við væri að teljarinn ætti að vera minn en 100, af því að hann framkvæmir einu sinni og svo Spurningar þetta. Þetta var sem kynning á vælykju og dúvælykju. Auðvitað þetta þannig að við getum hérna inn í lykjunni getum við sett hvað sem er. Það getur verið 100 línur þarna. Einhver mikil vinsla sem við verum að framkoma en við viljum bara framkoma hann oft. Ef við viljum framkoma hann 100 sinnum þá getum við sett svona dúvælykju utan allt rastlið. Á þennan hátt búið til einhver teljara. Látið hann telja frá einn upp í 100 þá vitum við það sem er inn í lykjunni að það myndi framkomast 100 sinnum. Þetta var væl fyrir ofan dú. Nei, það hefði eiginlega ekki merkingu, sko. Þú getur haft tvær lykkjur, sko, fyrst væl lykkju og bara haft væl lykkju og loka henni og svo kemur dú að lykkju á eftir. Þá bara framkomum eitthvað 100 sinnum og svo aftur eitthvað 100 sinnum. Svo var hægt að hafa lykkju inn í lykkju, en við ætlum ekki að spá við það núna. Þá voru komið með það sem kallar hreiðruð lykkja eða nestill loop. Spáum við það setna.